Hello, good morning. Welcome to Northeast Window. Northeast Window na Sandok Sabah News Analysis ta Chan Maibam na taram nokchari. Manipur da phong liba pauche singda Manipur gi karamba maruiba pausing yauriba gi habadu khana naina na bai kugi studio da house election na laibiriba guest panelist ma'am da saktak jage the Frontier Manipur gi executive editor oibiriba oza Paojel Chaoba ni oza bu Northeast Window gi studio da taram nokchari. Thank you. Ozangasi ahanba akhira phongnariba Manipuri gi newspaper sing da khoi gi headlines on yawnariba se khoi gi ngarang se khoi gi Senapati district ki Maram Bazar da leiba khoi gi and Raisung ground da pangthokiba Maram students union gi nimfuni choi suba students conference da khoi gi chief minister Manipur gi chief minister so saru yaki hariba conference da khoi gi warol pi badai tare chief minister da phongdokiba wafam se matem tang pathoksa ge khoi gi hojigi thoiba chai ani sur kadaraba khoi gi Manipur gi ongoing crisis da khoi gi masigi solution se purakna ba hotna ba matam da irang shal loshina ba hotna ba matam da nagalu chingba singsina chapchaba thodang lobiu haba apel ama khaksu tawki mamang de khoi gi January that 7 da konsakhul da khoi gi hariba naga amadi kuki ani gi community ani gi marak da thokiba conflict habitare lamgi matang da thokiba conflict gi matang da khoi gi committee on travel unity ko tuna thokiba statement am khak ta habitare madu mari leina na thokiba statement am khak ta su ko tuna hakiba su leirabani ma haidi nagana huzi in the Manipur gi ongoing crisis se in tapapurak na bahot na ba matam da thodang lofam thoi hana hakiba su leri som da ko tuna pankiba statement duga ngarang chief minister pankiba statement su ani comparison torakan oza kamai thambini Hoigi conflict label lamamada any clarion call for peace. Hoigi tandula tadrawa hoi kunayama hoigi conflict label famous da matam kyam kuirege haba kansida tha ama tha ani tha humnate chahi lawa tha kun mapung phajalawa hendlawa adugumba conflict amani masida kupna yengba yawa kandadi akoigi karamba lamda India karamba lamda akoigi anoba akoigi millenniums da natraga mamang da ko partition matungda haige bo haibi gebra asuk koina land chatha base karamba state ta yawrage haibadu ne khwaide ahamba uhang amadi koina primary hangada base adu tagadi koina hujik asuk koina miyam se wa haibu ain sum khanjabada akoigi India gi oina khwaide sel tangba lamse kanano karamba lamno haba kanda akoigi Imalebak Manipur sine maramdi akoigi inflation gi chang se Manipur gi hotpaga compare to kanda India gi leiba state myam siga compare to no kan sida akoigi Manipur na inflation gi chang se highest ni hujik se altari khwaidagi wa khwaidagi su kuna community ani gi malta land thokpadagi khaibung hujik leireba singdana akoina satpa yadre tampaktana kuki singkumda yadre aduga atopa common oiba thoroughfare to yaba koi community khar lego ujiga haibriba Senapati district da toriba koi chief minister na salibse akoi atopa kananga satpa yarige haibudi ujiga haibriba any festivities haigera loktak ki haigera dagi keno gi haira akoi gi hanagi shenma Senapati gi leiba moi tongan ba games ki wagera sanga wagera district amana satpa kansida maite yamana satpa se kamai se kidori ge either akoi Manipur pa thok heta ga akoi flight ta satpa ta bani helicopter satpa ta bani aduna adugi transportation gi film bo akoi gi misam da phangdra kansida akoi na sat ki hair ga su ana la yangi satpa kansida adunga mibra live meme da di akoi helicopter tong kanda aeroplane tong satpa ji yari bra geram sang ta ga su sen pai da ba sen pai kan to da adu thawak amani hai tar adu ta ga di akoi gi misam gi adagi nomo gi su chajari ba nomi sing sidi ana yek tholopa kan da kamai to utare yes aduna sigi situation je thama sathare pare than sathare pare om sathare pare adu thawoina tha kun sathara kan sida akoi na hoji gi hai film sida akoi gi tangdu le ta dana leiriba amadi awaba amadi economy gi issues me ama adagi no mo da chara talibu sing sida waba myam si myam pula punjal lokan di Manipur haiba is a failed state ena haiba ta amna tro hojik lei ta ga maram di lengak sina koi gi myam sing sigi khwaide aham to hum thokpa magi mathodang haibadi myam gi punsi amadi myam gi keno se kangada na tro property kangada na tro adu ta ga di government ki systems de yor je kana no haiba kan representative se maite gi su representative yor ni tro adagi minority ki representative yaw ni
Kuki is yorni, Nagagas yorni, out of the legislature and the Tassin Haikanda, my assembly constituency, Katagina Manipur, Havelam, Sigidamakta, Panavani, Hainamomiam, assembly, the Pamakans, the discussed or cans, the policy program put all kinds of the Sumain Totagadi, Akushman Toshra, Sumain Shogitari, Sumain Tona, Awashandokshira, she award Pasi Kamanto Menkasiga Hivasi, pull up discussed with them in heaven. Out of the entire mandate was labor council, assembly the Supama council, debate, discussion, Adagi, when any form of Atopa community amona, Naga Kangu, Atopa community amona, intervene with the council, Mateng Pangbi, host no high Kotun, so high. Chief Minister Sungarang had Altagadi, Huziki Okalo Manatagadi, Assembly the Pamina Kans, the mother from the House the Pukala Kans, the Kanava, quite a Yaba topic, the Aduna travel. Adukan decision lepe, Masimat Yangasi, Yagadra, Yarodra, Adukan the house Kimam, Pulimiam, Muna Lenga Sasun, Tauna by Nakumam Tagaki travel. Adutagadi just simply, I in the head of state Otagadi, Miam the Nagakam community Mateng Pangbu, Hibado, my Masai cabinet, Chief Minister, Masai cabinet the Yaw the Brava, Nagagi missing Yaw the Brava. Out of Nagakan was in the manus, my town, same tongues, my own Kanas, have the other cabinet. I know the same Harakan City, Aigimota, the was a Yamna Manipurgi interest, Amadi community interest, that Tamoktobi had targeted. It is high time that cannot talk on Hogravani, which make up Mirao called me, she called Mayama. Relief camp the young Nari, Masi PMC young tag the Okoyam, normal see the restore no one it's about time. Mayam the Hybiro, Pazana Hogi, sub message, Chief Minister, obviously Topiro, Governor Tanabiro, and Governor Tanabiro. Am I new on the Lapiricans, the Rishi Shanti Pami, Haibu Hagera, Nagasin Mateng Pambi, Hagera, Yagadi, let's make it in a way more official high time. Yes. Okay. Yeah, no, I say, okay, Jataraiba, Kogi, crisis, the Kimati Kurabani, a Presamiam, so the committee Warabani, the Nike, Anoba Governor Ama, Kogi, appoint a witness of Kogi Tongan section, give music officials in Unagibaki Pausula Rabani, and I think the Mulax and Mizaki, Garang Sekoi, Congress Bavanda, MPCC, Nasilaka, the press conference, Unga Pangtoki, Hariba Pangtoki press conference, Sida Kogi, MPCC president, Game Mega Center and Hakibo from Sekogi, Housing Zatariba, Manipuri, Lana Sida. Land Torican Manung, the Sohaiba Darekogi, Lengaxina, Su militant sing the Kogi Lupa Gror, Kayamram Bitomba, Mamang the Su 2022, the Sokogi suspension of operation Tonariba, Kogi Su Tonariba, Kogi militant group, the Sokogi, Bisamaya Bitomba, Kogi, Port Sulay Krabanaduga, at the same time, Hosixomo. Kogi militant sing the Habitat Su Nariba Kogi militant sing the Amuk, Lupa Gror, Taru point. Ani Taret se Pitom Habitare, Sigi Matans the Quigi, Mamang the Congress key President Malikarjun Khargena Quigi, Toiba Manipuri ongoing crisis as a Quig BZPina, make it Kachilaga, Hohan Bani Haki Vesolare, Aduga, Nakalamram Damo Quigi, VZP Maki de Gisoquigi, Manipuri Toiba Irang se Congress Matamda, Toromba Mayam, Dugi Mahini Haba, Fondoki Vesolare, and see comparison so Kamaying Binigaza. Politics have a canosta, wise the go. Politician have a empty young in Manipur labor with politicians sings. Yes. So politician have a when a boat ma Pasagas a moting than a boat cabra. Natra. Magi Masagi medita Masimiam Kanakans the Hogi Lamianba, Zemira Borkatatogi in Kalakans, that's Nang Polepo, Aquamiam, Tum Tau Cheng Lipang, and Nataka, Nainoko. I do candidate Yawigara. Miamgi leader ne have a go. Wait, Miam the Karena Munayangba, Pamba, Handak MP voter, of course, significant or in the Congress the Karneko. Adu Katagus Matam Dugi, who's a high labor, BJP Gaga, Hoigi, Kano Congress Kagi, it can conflict Natava, Mawanika Kinatava, Manipur Tui, Iran is the Maramacans, the Pali will out to the BJP in the Pali. I don't know, Mokin majority in the Pan Manina. Aku ini semua tahu tu nak, kena tahu dah, kan hari. Adu tadi BJP dia iba politician singkong tiang biune. Yes. Moi former Congress atau nanti. Ayam ba, mata mama mungkin kaya ba BJP the kau Congress ni kau yauri. Chief Minister, Honorable Chief Minister tu hari Congress nanti. Menteri Cabinet Minister miam. Yes. Congress miam yauri na, nata. Sedih. Adu
ai mot ai opinion akhoi ni yengjaba kandadi ngaki akhoi khudong saba phangba ngaki akhoi atong de lepa amadi aina politics tu vote ka ta gadi aisu miam da sen yela kan sida mi miam leira kan sida pijara kan da pitha kan sida adagi gunda kha tor kan sida kulai nung lai sami chana kan sida ai ngamjaba mi miam tung de lepa la kan sida adugi keno dana travel vote ka aisu vote yam lem naga akhoi smaya to naga ai yum naga pham le ga miam chang thada biro yam democratic process ni vote ka khomjaroi man nang nambiro akhoi pasa ga pijaroi sidi imaleba ki मैम अपाब मपारी मचामा खनबीरो कहीं तौर मैं खनबी यावरबो कांद वाई नत्रो अखोई सुमाय तौर भोट मया योमदागदी अखोई सेन थादोंनबो होरकनी अई कदाई नंगी कदाई हंदक लुपा 500 फंगे कनोदि कनोदि असोम केन मी केंद्र लुपा 5,000 पीने है अखोई अनी खक पीजे कईनो असोमदि हिदाक तो अंगांग बथाई अखोई सुम अंगो बथाई कईनो कायना ताबिरंगनी नत्रो अइना हाइजे लाले लाले हाबियो किसु कायदे मन अखोई लेबा के चनाबिने हाइतारे अखोई जु खांगे कांद वाई मसिगी पोचदा अखोई कयंबा सत्की तारगदी चुमथोक होल तारगदी खुनाइसी करम माइकेदा पुसनगे हाइबदु हुजिक अखोई मियाम उ फंगे मरमदी politician सिंगसिना करिंबा मखोई आइडियोलॉजी अमदि मन political stand am lepang matagadi lebakida asukuni rang thoije khoi thopang ngamgida hai question riwai ne you put your foot down ai smain to na si taw shwe ni na waldi akoi smain to na noi gi center gi lebe mi yeng se ngasi bo amit sha laktriba sorry modi laktriba adagi amit sha na khoi lakani hai kana amu hana laktaba vote kakti wai sana sakhiba kai nu to sibo khoi ya inde hai ngamgudra ngamdi kai no adu ta gadi labor politicians akoi manipur gi labor politician amasnadi akoi dancing to the tunes of the Delhi akoi mandarins their masters akoi gi labor makoi gi ad phamiba Delhi da akoi gi acho sang adu apha mira di khangdre ko mayam di nap amu chadre na hainare ko mayam khabaru hunari mayam su manipur ki warante amit shah gi labor adigi modi ga adani ga ambani ga tor kan da थिका कंट्रैक्ट मैम तौरीब खोलीब पैसा लुट तौरीब मैम की लेना अखोना मैम नेशनल यें कानसु फजनिंगाई दी इरे लेत्रे हाइताइने अदु हुजिक ओइनदी अखोगी दिल्ली की नंग अदोम चोंगो येता चोंगो हाका नंग चोंगबी ओइरमदम फमो हाका नंग फमबी अदुगी फिल्म दुदी अखोगी पॉलिटिकल विल लेजिदब अदु मुखुनाय मोइन ओइरे हाइताइ अन बीजेपी हाइगरा नत्र कांग्रेस हाइगरा अखोई दे आर टू साइड्स ऑफ वन कॉइन हाइजिनिंग आइदि amana chandi chapi magi asok amana number ne khale ka pa kana ung sahi manga ka pa kana ung tab do dukan ji asok na tabra chandi na kano na tabra number na tabra or congress na tabra na bjp na tabra marak sida kana kana melige sigi posi wai ne adu huji te khoina pam ta se na kan da di kai da ka lege kan sida yengbiu nagaland gi so ko moi ju npf na le ni state ki regional party sing sta sing na kan na to state me mo ju le jeri adu tagde akhoi manipur su pikna akhoi mpp kaina leiba akhoi leijeri masagi manipur people's party kaina leigo masigi su controversy amdi leigre adu ai na thamni ngo phumdi akhoi regional party ma float tongam tagdi akhoi na delhi ki yaka yeng kana jagoi sabai mohota akhoi na delhi de impose to ya ba leitra akhoi na pamji je akhoi state sigi sini akhoi gi sakhot pani akhoi khunai sigi myam sigi akhoi phanabani akhoi indigenous on lejeriba akoi traditional gi oiba akoi keno myam se loi ngak sengani haidina aduguma tongan ba akoi constitution da amendment togera state ki assembly phama kan sida akoi lam akoi labu akoi forest akoi ching akoi leba mineral wealth myam si myam se 3 lakh ta ga su akoi gi leba protection gi oiba akoi tongan ba act tongan ba bill myam puthok pe indigenous oiba communities myam akoi hingna na ba amadi khudong sa ba longna na ba nata ga di aina laninge point akhoi gi ojeriba regional party am laita gadi mi ne pungai haiba dekta satpadi yaroi ana congress amadi bjp haidi akhoi gi bourgeois party haitare capitalist party ni sen paiba ka party ni manipur gi oinaba kunai sigadi chatliba nungsit sigadi hujik bjp na sitliba nungsit siga sanari bra hai kana huji yongna tha kun jure akhoi de kok ngau deise adu ta da akhoi gi party sing sida politicians sing sina ano makhalam gi politics ano makhalam gi khudol ano makhalam gi strength ano makhal gi keno de yanglen sarum palo haibadi yaroi adu han sondaram ta go kitang kankhala kan sida simidi ai gi not as a politician but as a statesman ai gi hayeng punsi gi
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯧꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯏꯍꯧꯅꯤꯅ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯅꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯏꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ Yes. Okay. Hajiki laiba ozana sam phasana su thambigre khogi manipuri gi khogi irang se chatharaga su dum lairibani na khogi solution cha zubo porak pangam jibani na ayamba khogi khana naina boro ayamba newspaper sing da oi tar khodi manipur gi irang gi wafam sing atos oina su tobai tare hojik center amadi state lengak tagi center habitare center lengak tagi di khoi prajamia sina thaza base lai trabani maram di sukui ba chei ani faraka daro ba se center dagi khoi yam effective foi ba prajamia na pamgada ba thabak se amata tarokta bana ki prajamia na center de thaza base dum mangsala abani state lengak na su dum mangai hazu pawu da khogi irang loshina badi yam kana honari haba state me de dum thame du loshila bra habadi loshin badi ngamdriba hi tare siga mari lenen ha tare khogi ngarang su khogi Rajya Sabha gi MP ore baning thau leisem basana zawna phongdo ki base khogi wa khalai ma chingda leiba khogi keno da chingda pangtho ki ba tarani ban suba miang luching purel chingsubam akabagi kogi laikhidaba ningsing kumon thorong da mahna phongdo ki base chief guest ki oba chief guest ki waral piraga mana phongdo ki base kogi center amadi state lengak na lan loshinba ngamdrabani na kogi jingmi tami punselaga yekna base thingna gani hai hariba statement se kogi center amadi state lengak na loshinba ngamna ba hotna drabra haba question se dum prajamiam na di hangaga sulai bane ado hauji se singmi tami punselaga yekna ba thingna gani hai se thingna ga dori ba yekna ba se kogi militant natragana illegal immigrants se oidori bra han kogi yekna ba se kanano haba se hanan masak khangdopam di changdabra haba question ni uzakamai thamininge aduri koi ning thoda with all due respect hangwa tarina koi ning thona highway da kana da kamai tawno habda after all ma di ta sengna ha kanda he is a conduit between the state and the center yes state ki representative ne but still he is my position di koi ning thogi position di center yam song le ni and center and state ki marak ki langdai hai ta ga di akoi ki ning thone aduna yara ga di MP na huji ga haiba kano issue me amse hanasu restore to su amuke hena khar phajin rest tobiro swai wai di kan do mandre manam di adu ningthau mo bigi magi title oiba akoi ningthau gi keno khar power khar lemuni power do kai de legram no habadi leibai se akoi organization gi level da adagi political party mo na ko adu gi pot musul lemuni but title mo na musul leiribni na akoi gi ningthau na miam da message ama tha bai ba se hai bai ba se kha clear on tha ta ga di clear when haiba mathau tabra ni khanje ni khanjab kana no si si toksira natraga akoina haiba si community si katani atay mo yo loi kan haibam lene ko adu makha clear mathau ta adu ai mot di la lotion view haibi pots de ngasai na haji every politicians have their own akoi magi masagi miam represent tori na trao yes akoi je ai sai voice leite ado ai khonje na kholau je nang oiro som oibiro haina akoina politician ama thagalin na traw akoi myam gi apun masing sigi mu koi center sala kan se som mu oibiro haina akoi gi akwai de highest house to tra Rajya Sabha level Lok Sabha sing sida myam thana ya tane ba koi representative sing se ta ga de representative sing kana no hakan akoi Manipur gi apun bagi myam gi akoi gi representative amane to the center akoi center sida akoi nuai ta wa akoi pen da wa akoi house da akoi level deliberation sing sida yaw na ba lower house da budi yam phajna hunji akoi gi Alfred ka tangbi mo gana tawri adu koi upper house this da kamai wai taw ko pa have question du wai ne adu ta ga of course adu gi legitimacy de koi ining thawda lerim na adu ma sida house ta taw biwo adu kana state chung samna biro governor ta na biro nata koi leiba ining thawgi power me am lei bimna madu phada phudok pi da kan sida phada na koi gi macha khai na hai ta ne ko miyam na su hayang tan ninga ba mom de le hobina ba mai tawna thorang me am packet pi dang nen khale yam nungai je sine khoi haji adu wa haibu ka de khar seng clear when thamam dim thau tai okay yam nungai se khoi gi haidi toiba khoi gi keno sida ba tare statement se khoi mamang de gi so center amadi state lengak de gi tholak pa statement se khoi contradictory oiba mayam ma khoi mamang da su thengna khrabani statement se ngak raga amma amu haiba khoi leiriba mayam da budi issue sigi khoi ba man cause budi oiduni edu taraga so haidi chapchaba man issue hai tare toiba class gi masidi thampam amdi thoi eduga leiriba khoi gi tongan ba department singa mai mari lena authorities sing sina hana de gi su hauna
budi khoi tabak tawraga su lakpiri hen tawra kan da khoi thoi ba class te yam thuna resolve tawna ba solution prakna ba khona ba sidi praja miyam khudimangna pamna ba ngak tani aro bidalak saning bisa za khoi hojiki thoi ba irang sigi matang da lona ba dum kano oi ba hai tare do na any leader amna phongdorok pa matam so khoi thoi ba conflict sigi matang da dum statement se phongdorok pa ha ba tare khoi hojik thoi ba conflict se sum lotion da na lai tara de khoi national highway sing da khoi kano sing da khoi cookie sing ki area sum taba ngatani aduna irang se sukloi lotion da taraga di cookie na khoi cookie militant sing sina khoi ki maiti je su chala loi hai tar de khoi maiti je sara hen ga dori bani habigi statement ang kha phongdori hari statement se khoi ki MLA Rameshwar na phongdorok pani mangna phongdok ki singara khoi kyam gaida pangtokpa tharomama saruk yabada mana phongdoki pani si kadai fauba chumgadori banona chagana ku kisina meitei sin chala loi hai taraga de khoji akhoi gi santhok lambi amta leitaba sermidlon amta leitaba akhoi gi pothok pothok pangam da basina oigodori bra kamai thamini nga lo shela point akhoi kai chali gi jibo amna akhoi meitei bu kai chali gi amta hairo ne akhoi gi sengmai khalan dum bera le re tra somda phayeng lomda ada andro ka nga kiba akhoi gi adagi som side in torbung lom legre east west north side ta so khoi kai chali gam ta hawi na chief minister chali ju khoi makha chat prane in other districts ta adagi tamelung sa pokho pasing ju khoi makha chali brao aduna tasengna hujik chat padi khoi taseng hai kan di khoi gi honorable Rameshwar na hai do amutang revisit ta honingi amutang kan khala ningi ha ba ta di khoi chat pamu yadre Paumi ai isama ku chap ya dele mo khong na khoi myam sang na cookie myam na phara ga khoi myam tham ge ha ke torame khoi taseng ha kan chat kana na chakani sam ta da pang ta dro myam sang na hat ke si ga ni mang ga ni thi phang roi nungai ta myam thoduk myam thok roi na tro khoi gi Kamal Babu gi ujik thi phangi bra adagi nupim cha khoi leiba imai ni chal yauna mi taruk ni jiri bam dagi hat khri do adu su jiri bam gi phara kan ne pugrido adugi ngasi bo langna la jin phangra bra adagi nupam sam gun pim sam go ek irang hau kan sida akhoi gi Bisempur gi leiba khuldu da asi baksang wena kona video photo di phange moi da leiba where is the justice mi myam mangri ba hat khri ba mayam sigi metem jam mayam sing kana na justice po birak tu no inquiry cry wi grage kana na kyam kan thin biligi CBI na kyam kan to thin biligi NIA na kyam thin biligi natra adu eta gadi akhoi na kamai to na misam amno hujik kangpopi tong bus tong kamai sa udu no akhoi na mayam state na di bus service how do ya bus ta tong ni mi je kana no sinna majority ba maitai na majority ni hai adu ta akhoi na amu tong ya ta gadi karai no tong do si bus to ana akhoi gi masen gi wari malan bagi lip service ki kan da kano se wari si taseng hai kan di wai khabar da budi MLA amna mantri amna hai na pungi budi iram budi yai adu di chumna gi akhoi gi news reporting akhoi event coverage hai jab ta ko adu taseng na manung da kari no moina haning se hai ta gadi akhoi sat pa mo yad re na hana chara hel shiro do ko ada siba yadri bagi akhoi siwa de akhoi sibai mong de le but akhoi gi khwai da gi kan to budi akhoi gi pian da ma hai ta gadi national highway thing ba highway se it is a crime mase ai na yade lani matam do tong di na akhoi national highway gi kano sidi blockade to wa da gi counter blockade to wa sidi ngasi ngrang gi experience na treba Manipur gi miam na yam na hek hawu din thing na la bo keno nga ta ne issue ne mamang di 2022 dai di akhoi gi highway protection force gari legre mi station thamgre adu da khoina supply pi gre adequate arms legre kai jagre khoi security hujik highway security kai jagra adu som da di khabar da budi akhoi gi press ki release thado pakana ngasi no mugi khulai adu phagre no mugi amai naka checkpoint adu khangre mi adu phagre adu matung da akhoi gi safe transport of akhoi gi mal kan puba goods puba akhoi gi truck amadi adu myam changkre petroleum products puba adu di mathau di government ki mathau ne karam mathau no haba ka to ensure that akhoi gi labor national highway sing je block to da ba amadi kai no haba kan akhoi cheng chak thum thau any akhoi mathau ta sing je pusala kan pusalak pa ji akhoi gi government gi mathau da ngatrawa consumer
CAF NPD natra Consumer Affairs Food and Public Distribution ki chieng no pokta ta khoi kai cha de no adu pusulak pa di kanai ma thong no ai thong ti na te no minister concern government concern and madu du phajna porok pa ha di leiriba security akhoi Manipur de access on leiba 80,000 to 1 lakh mu shura mani akhoi leiri je leibam le te kai CRP mem sel do ata thambi ro na national highway sing da natra ngahan biro na kurai le tab junot na adu ta ga di ta seng na hai kan di government is enough capacity to like karama capacity no high ba consider hogi deploy to we have personnel adu personnel se chief minister na high chat prasata ra high question no ko khangidre masim ni kan unified command pai de kan high ne ko ata ga ko hangni Manipur sa lai ba lenga lon je karama lenga lon amu su hangni ngasai akoi na hangning ko hang khar su leiri hai ta ga akoi da ngasai gi sen pirame adu tawe ada pirame kan high je cookie the suya de sung hai the cookie the sung pasang pin me hai ban allegation na tro khoi gi congress tori allegation je sa ha bai question du da adu ta ga di som the sun lan ju to ba at the same time khoi na su kan to ba mu khoi gi kudong sa ba sing je amuk ka to da ba adu ta di Manipur da khoi gi chatli ba lenga kanglon khoi gi sason ji karam ma khal gi khoi gi keno no politics no hai bai question am le sidai sidai khoi gi center gi sa hai bi ba center na su nahan lotion bi pot nahan mamang lotion gi pot adu lotion de lotion da wi maram le woni adu ko nang discussion am da nei na badi yai adu learning point di Manipur gi lebe politician sing sina si kitang akoi gi mathau na maring jen da puthok pi ra kan si da tung gi future gi wari ni ko ai haje je ai sa gi na te hoi ai ju yaw moni maram di akoi ju politician apha pa me yes and Manipur apha politician thi bai si ta sina kana khadi wa thoba am di oi leiti ha badi na te ko ngani lai adu madu gi du ta seng hai kan ji hu ji gi leibo kano sing si da param tam bi kan ji da tam bai ji akhui na te ko nahan Manipur gi miam hawal tna mai thawa khotna du yam taw miam yawre masina hayeng tungi election sing da kari safu pre ka ge hai basi di matam du lak tu ba akhoi gi miam gi vote ki kholaw da yam nungai lawnra kani hai tare adu masi gi su yeng ma thong tai adu hujik Manipur da akhoi gi cheng pusalak pa adu ada thingni ai thajaba wat le hai ta de akhoi gi mapan gi troops lising 80,000 leina akhoi ju try henta de mo ju henta ne natra adna sigi matang si thodom waningai leite khan je okay yam nungai se aza akhoi gi loselak pada akhoi gi adum hairaga su lak ba haib tare ma da gi sum prajam yam na pami ba sidi akhoi gi hariba pick up issue me am se loishala kan da Manipur gi ongoing class thoi ba se khoi gi loishala kan yam na thuba matam da peace purak pasini prajam yam na pami ba se masi purak na ba so khoi gi prajam yam na sudum ningjaraga su lai ba tar ozam nungai je ozagi achin ba thaba kyamaram kai thok piraga khoi gi studio de lengsin birak tuna nga sigi analysis ke tharam se mopong fan du gi damak ta so thara ba phungdo chari madang sada north window na sandok saba news analysis lotion jare beng tabiri ba singbo muka hanna khurum jari Karigumba nahak USA, UK amadi European countries singda study tawbagi khudong chaba ama piragadi madu mirai gatra. Lairik tamna sel tanbagi khudong chaba ama phangagani hairagadi kari khangani. Achangba sel pumnamak adu scholarship natraga study loan gi khuthangda fully funded tawgani hairagadi khudong chaba si manghan gatra. Loinana Germany de 3 years program singda lairik tamna thagi oina lupa lising humbudra manga dagi hauraga 1.5 lakh fawba stipend fanggadaba loibaga 2.5 lakh segi salary haugadaba program asi karigi nahak na pamba documentation language proficiency test immigration gi mari leinaba khuding makta mateng pangbigadaba consultancy duda nahak na unaroidaba gi maram gari lei mairoi listing ama hena education with earning gi kudong chaba peduna lakraba Sparkle education na Manipur gi mahairoi singidama shauraba kudong chaba kaya si tuduna lakchari nahaki apamba dubu leiraba lambi kudimok aikoi da leizare singnabiganu free counseling gi kudong chaba lobiyu US UK European countries sing Australia Canada Singapore hairiba lebak singda leiba university singda nahakna apamba course amada lairik tamninglabadi amasung shell tanbagi kudong chaba phanglabadi contact tobiyu 70050639196 natraga 9402073653 Sparkle Education Manipur. If there is a will, there is a way. Admission open, admission open.
Non-resident Indians NRI Public School Assam-gi 2025-26 session gidamak admission form thap hausari. CBSE board affiliation Tauraba School asina Arts, Science amadi Commerce ki tongan ba stream gi khudong chaba sing thamli amadi chai khudingi topper kaya su padongtuna laki. Loina concept-based learning, interactive classes, highly experienced teachers, well-equipped science and computer lab, transport facility equipped with attendance and CCTV cameras na chinba top facilities kaya su provide toriba school asigi nursery degi class 12 fawigi admission lobiba yaragani. Pizariba contact number 8724810358 da direct call to vidna natraga school hour da school da visit to viraga akobamoru khangbiu. Admission lobiu Ningsingbiu NRI Public School Nahargaon Doboka Hozai gi Anoba Academic Session 2025-26 ki admission form thaba hausare limited seat gani. Good morning everyone. My name is Muhammad Subhan and I study in 6th standard and my school name is NRI Public School and my village name is Lilongmoro. I give MD Aziz Khan Kawe. Okay, village ki maming saka picture apun मैं लेकर गए अपने स्कूल के मम्मी ना NRI Public School अपने स्कूल से दवा का आदा नहीं आई मोहम्मद सिद्दीक कावे आई मेरा इधर क्लास 7 दकारी आई लेफम बिलोंगरी बिलोंगा आई मोहम्मद उदय बगवे आई NRI Public School क्लास 7 का आई लेफम बिलोंगरी में लेकर